Ziex ziex hnyangx, yie mbuo zuov jienv hnamv daaih ziex horpc zuqc maaih norm hnoi yie mbuo haih zoux duqv ziangx buonv Ging-Sou. Mv baac zuov gau yaac buatc wuov norm hnoi maiv haih taux aqv. Zoux gau maaih mienh zungv naaic gaax Guei Fongc, meih hnamv daaih yie mbuo haaix zanc zoux duqv ziangx mv bei? Ninh gorngv dau ninh mbuo, ninh gorngv, ziex 3000 wuov hnyangx mv bei. Yie gorngv mbuox ninh, o, yaac zuqc zoux taux 3000 hnyangx nor, mv ziangx aqv, yaac maiv haih ziangx dongh naaiv lauh. Mv baac yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh camv nyei, weic zuqc wuov hnyangx wuov 9 hlaax 28 wuov muonz, ตี 2 lungh ndorm nziouv nziouv nyei, yie mbuo zoux duqv ziangx. Daaih wuov zanc hnyangx fin-saeng naaic gaax yie, meih mbuo heuc Hallelujah ndongc haaix mbui, gorngv nzangc nyei qaqv nzengc mi'aqv. Yie mbuo ziouc maiv haih heuc mbui aqv. Mv baac yie caux dongh meih mbuo buatc fangx wuov dauh jomc aqv. Yie yiem wuov สมาคมคริสตธรรม yiem wuov Zingh Maix bieiv hlaax nyieqc mienh. Yie mbuo wuov ndorm yie mbuo zoux ziangx sung nzengc weic fungx mingh bun wuov ninh mbuo hingh cuotv wuov. Yie mbuo yaac zueiz jienv aengx daux gaux, aengx laengz zingh Tin-Hungh camv nyei. Aengx nqa'haav siou ga'naaiv, da'nyeic ndorm 4 โมง cuotv jauv nzuonx wuov jiex 6 โมง aqv. Weic zuqc haiz hnangv cuotv laangz horpc haic, oix gaanv jienv nzuonx. Mv baac yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo zoux duqv ziangx. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh camv haic aqv. Weic zuqc yie caux Guei Fongc mv zeiz, yie mbuo maiv hiuv Tin-Hungh weic haaix diuc ginv yie mbuo zoux nyungc gong. Mv baac yie mbuo laengz zingh ninh bun yie mbuo maaih buonc zoux naaiv deix Ging-Sou nyei gong. Ninh tengx yie mbuo haih hoqc hiuv camv nyei. Ninh yaac zanc-zanc tengx jienv yie mbuo zoux. Yie maiv gaengh mingh caux mienh yiem wuov zanc, Tin-Hungh bun yie Ging-Sou yiem. Naaiv wuov zanc yie caux wuov yie mbuo nyei wuic zoux hlo nyei mienh, yie mbuo caangh laangh taux mingh haaix zoux gong. Ninh yaac gorngv ziex nyungc. Ninh gorngv, daaix meih maiv haih hoqc da'nyeic nyungc waac, gu'nguaaic nyungc Janx-Taiv waac gaux aqv. Ninh yaac aengx gorngv camv nzunc nziex sin zaangc, jiex qaqv mv gaux faaux mbong caux wuov mbong zaangc nyei mienh yiem. Yie yaac haiz maiv maaih waac nzaeng, maiv maaih waac gorngv, mv baac haiz yiem hnyouv Tin-Hungh oix yie hnangv naaiv nor zoux aqv. Yie ziouc qaqv naaic gaax Tin-Hungh, yie njang ndorm maaih zuqc mingh buangh mv deix mienh aqv, yie oix zuqc hnangv naaiv dau ninh mbuo. Ninh ziouc zorqv yietc yiemc Ging-Sou nyei waac mbuox yie, se yiem da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang da'juov yiemc. Se meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Naaiv za'gengh da'nyeic ndorm yie mingh buangh biaa dauh, zuqc wuov maiv zeiz dongh dangh buangh, zuqc yietc dauh jiex yietc dauh aqv. Aengx mbuo nqa'haav ninh mbuo gorngv mingh duqv nyei. Ziux Tin-Hungh mbuox meih nyei waac yie mbuo sienx Tin-Hungh oix meih haih zoux duqv cuotv ziux ninh oix meih mbuo zoux nyei gong. Yie caux Guei Fongc zoux jienv nyei gong, zoux jienv deix faanx zoux nyei gong, yie haaix zanc jangx jienv naaiv yiemc Ging-Sou, weic zuqc ninh mv zeiz hungh heic nyei gong oc. Maaih deix mienh gorngv, meih weic haaix diuc mv la'guaih faan cuotv aengx mborqv cuotv daaih bun mienh longc aqv? O, se gorngv yie mbuo hnangv naaic zoux nor, Ging-Sou ndongc haaix kouv mv hiuv aqv. Weic zuqc maaih nzunc baav yie mbuo zungv hlo jiex nqorn hoqc zoux wuov zanc, yie mbuo ganh nqa'haav buov bieiv hlaax nyieqc zorqv daaih douc yaac buatc yie mbuo fungc hnangv nor faan laeh. Yie mbuo ziouc oix za'eix tiuv, aengx wuov daav ganh nyungc za'eix gorngv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en, weic tengx yie mbuo haih zoux duqv ziangx. Yaac laengz zingh meih mbuo mienh muoz camv, weic zuqc hiuv duqv meih mbuo baav jienv yie mbuo, tengx yie mbuo daux gaux. Mv maaih mienh tengx yie mbuo daux gaux, yie gorngv zaangc mbuox meih mbuo, yie mbuo maiv haih zoux mv ziangx aqv. Yie laengz zingh Tin-Hungh weic ziex nyungc. Yie laengz zingh weic guei fongc. Mv maaih guei fongc nor, meih mbuo yaac mv duqv Ging-Sou. Ninh benx yietc nyungc zingh nyeic Tin-Hungh bun mienh nyei jiu-baang, weic tengx meih mbuo haih duqv Ging-Sou cuotv. Weic zuqc ninh maaih noic haic. Zeiz nyei, hnoi-baav ninh mv maaih, mv baac kaux bangc dongh ninh mv maaih noic wuov hnoi yie maaih nyei. Dongh yie mv maaih nyei hnoi ninh maaih. Hnangv naaic yie mbuo ziouc laanh tengx jienv laanh aqv. Maaih deix oix zuqc laanh nduov laanh jatv deix weic tengx yie mbuo haih jiex duqv mingh. Mv zeiz nor ba'laqc kouv zuqc mingh aqv. Mv baac yie mbuo corc a'hneiv zoux. Mv baac maaih deix ziangh hoc yie mbuo haiz hnamv taux Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh yiem wuov tin-dorngh ninh hnangv haaix nor hnamv beiv cingx daaih ginv yie mbuo zoux nyungc gong aqv. Weic zuqc haiz, o, yie mbuo ndongc naaic aqc duqv zoux aqv, nziex oix zuqc lorz gauh guai gauh haic nyei mienh. Mv baac ziex nzunc haiz gorngv mienh oix zuqc oix faan aqv. Yie gorngv hnangv nor yaauc nyei, gunv bun ninh mbuo faan aqv. Tin-Hungh gorngv mv zeiz aqv. Naaiv se yie paaiv ninh mbuo zoux nyei gong. Yie mbuo ziouc a'hneiv zoux taux ziangx. Mv gunv naaiv zuqc ndongc haaix lauh, yie ziouc laengz zingh Tin-Hungh. Ninh bun wuov Guei Fongc benx wuov da'nyeic dauh tengx faan nyei sou. Weic zuqc wuov ninh haih tengx duqv ziex nyungc, haih tengx yie bieqc hnyouv ziex nyungc. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo aengx caangh laangh taux waac yaac haiz ninh jatv yie. Naaiv mv baac yaauc nyei, weic zuqc naaiv tengx yie mbuo nyei hnyouv yaac fongv deix. Weic zuqc yie mbuo caangh laangh oix zuqc hnangv haaix nor gorngv ga'yaauc jiex. Yie yaac gorngv mbuox ninh, Guei Fongc aac, yie za'gengh oix caux meih nzaeng oc. Maaih deix ziangh hoc za'gengh nzaeng oc. Weic zuqc yie mbuo oix gorngv mingh gorngv daaih taux yie mbuo haih duqv dongh yie mbuo haiz gauh longx jiex nyei za'eix mbaih waac. Mv baac da'faanh yie mbuo gorngv nzaeng jienv mingh wuov zanc aqv, ninh ziouc gorngv, Sueih meih aqv. Yie ziouc hiuv duqv yie gorngv jiex jaax mi'aqv. Yie ziouc gorngv, Hnangv naaic yie mbuo longx ninh nyei za'eix oc. Weic zuqc ninh se zien mienh wuov nyungc, yie dongh jaax wuov nyungc. Mv baac yie mbuo yaac maaih ziex nyungc weic yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc maaih mienh camv, se gorngv yie mbuo zorqv tengx nyei mienh, bun ninh mbuo mbaih jienv gormx naaiv qongx biauv nor, nziex haih mingh i nzuonx deix. Weic zuqc maaih camv haic tengx yie mbuo zoux mv buonv Ging-Sou, mv zeiz yie mbuo ganh zoux. Se gorngv liemh funx jienv tengx daux gaux nyei mienh, maaih mbu'ziex mv hiuv aqv. Weic zuqc naaiv Tin-Hungh nyei za'eix se bun mienh camv nyei tengx yie mbuo. Yie mbuo maaih wuov Janx-Taiv deix nyei caux Meiv Guoqv mienh, aengx caux Faan-Seix deic-bung nyei mienh camv, zanc-zanc zaah jienv deix sou. Yie mbuo zaah ziex baan ziex baan nyei. Maaih wuov gapv Ging-Sou nyei wuic yaac zaah baan. Aengx yie mbuo funx cuotv, aengx mienh yaac zaah, aengx funx nzuonx, yie mbuo aengx mangc, aengx mangc mingh, aengx mangc daaih aqv. Yie ziouc aengx pien cuotv siang nyei, aengx bun Guei Fongc dorh nzuonx zoux ninh nyei ganh mbaanv, zoux ninh nyei biauv nyei gong. Aengx wuov ninh gorngv, Maiv haih mangc aqv, gaux aqv, gengh kouv haic aqv, maiv haih aengx mangc nzunc. Yie mbuo i dauh maaih ziangh hoc yaac haiz hnangv nor, mv baac mienh camv yaac tengx jienv naaiv se longx haic aqv. Aengx maaih wuov สมาคมคริสตธรรม nyei mienh yaac tengx camv hnangv ninh mbuo buatc. Yie ziouc mv nzamc jienv gorngv wuov deix aqv, mv baac Bob Batzinger dongh tengx jienv liuc leiz nzaangc wuov deix mienh, aengx caux Keith ziex dauh tengx jienv yie mbuo zoux taux ziangx deix Ging-Sou. Aengx maaih ziangh hoc yie mbuo yaac muangx zuqc ziex nyungc jauv, dongh wuov haaix hnangv Saadaan laanh jienv yie mbuo nor, oix yie mbuo maiv haih zoux aqv. Yie zinh ndaangc haiz mienh gorngv da'faanh zoux jienv Ging-Sou nyei mienh, Saadaan lengc jeiv nyei oix ging-borqc. Aengx maaih deix ziangh hoc yie haiz za'gengh hnangv nor, haiz ziex nyungc jauv-louc yaac kouv. Mv baac maaih deix ziangh hoc yie haiz lengc jeiv nyei maaih nyungc baav jauv hoic yie mbuo gauh camv jiex. Dongh yie jangx, yiem hnyouv yie jangx daaih camv jiex mv bei, se dongh yie mbuo faan ziangx wuov Siang-Ngaengc Waac Sou. Aengx guei fongc gorngv mbuox yie, gaux aqv. Yie maiv faan longc Ngaengc Waac Sou aqv. Yie haih gaux haic, yie haih aqc haic, kouv haic, lorz ganh dauh tengx faan maah. Yie haiz hnyouv ndongc haaix hniev maiv hiuv aqv. Yie ziouc qaqv daux gaux, aengx bun waac cuotv, aengx tov mienh tengx jienv daux gaux. Guei fongc ih zanc haih aqv. Ninh hiuv duqv za'eix aqv. Ninh hiuv duqv yie mbuo oix zuqc haaix nor liuc leiz deix Ging-Sou aqv. O Tin-Hungh aac, naaiv za'gengh ninh nyei za'eix lorz ganh dauh tengx faan Ging-Sou, dongh yie za'gengh njaaux siang nyei, dongh yie mbuo oix za'gengh hoqc siang nyei fai. Qaqv daux gaux, maiv hiuv guei fongc ninh aqv, buatc yie mbuo naaiv wuov siang Ging-Sou naaic, ninh mbuo mv gaengh fungc nzuonx, mbuo bin jienv aqv, mv baac mv gaengh fungc nzuonx. Ninh ziouc gorngv hnangv naaic, taux yie mbuo duqv Siang-Ngaengc Waac Sou, meih aengx lorz siang-mienh nor, yie mbuo aengx faan jienv mingh aqv. Yie mbuo ziouc aengx luotv aengx jiez gorn longc Ngaengc Waac Sou Tin Deic Douh cuotv 2. Aengx mingh taux Lewi Sou, ninh ziouc maiv longc buangh ziangh hoc. Ninh gorngv ninh longc buo hnoi fai i biei hnoi deix yietc gaux yie mbuo yietc hnoi zoux sienx norm ziangh hoc dienx. Yie yaac nqa'haav aengx zoux yie nyei buonc Ging-Sou nyei gong. Mv baac ninh gorngv mv zoux aqv. Yie ziouc, ninh kungx zoux buo hnoi fai biei hnoi. Mv baac zoux jienv mingh ninh gorngv, zoux duqv daaih biei hnoi, gorngv biei hnoi aqv. Yie daux gaux jienv mingh, O Tin-Hungh aac, meih hnangv nor tengx ninh goiv hnyouv aqv, bun ninh za'gengh zoux taux dorng aqv. Yie ziouc dongh wuov hnoi, maaih hnoi nor yie mbuo aengx faan jienv Lewi Sou. Ninh hiuv duqv yie oix mbuox meih mbuo lorqc, naaiv se benx hnyouv yie mv ziqc zuiz nyei. Ninh wuov, yie mbuo faan jienv Lewi Sou 23 zaang. Naaiv, taux naaiv zaang ninh gorngv mbuox yie, O, za'gengh faan nzunc taux mv deix ziex nyungc dongh mv deix Yiutai Mienh ninh mbuo yaac oix zuqc fiqv zuiz, oix zuqc zorqv ga'naaiv ziex bun Tin-Hungh. Naaiv yie mbuo faan gaux haic aqv, mbuo nqaeqv mv zaang oc. Yie gorngv haiz, oix nqaeqv deix nyei mv baac maiv benx Tin-Hungh nyei waac. Yie hiuv nyei lorqc ninh, mv baac ninh haih kouv haic. Benx heuc yie mbuo faan jienv ninh aqv. Yie mbuo faan jienv yietc kang yietc kang aengx hluotv daaih doqc. Aengx doqc liuz, yie mangc, yie yaac haiz wuov bung dieh yaac sekv njiec nyei. Yie ziouc mangc ninh, yie gorngv, Haaix nyungc ndongc naaic waaic fai naaic haaix nor? Mv haiz meih gorngv yietc joux waac. Mv haiz meih zorc haaix ndau, yie zungv daux duqv zuqc nyei fai? Yie buatc ninh nyei hmien ganh nyungc. Yie ziouc naaic gaax ninh hnangv haaix nor. Ninh gorngv, Yie hnamv taux naaiv deix Yiutai Mienh, ninh mbuo zanc-zanc oix zuqc zorqv ga'naaiv ziux bun Tin-Hungh. Ninh mbuo oix zuqc zorqv ngongh, zorqv yungh, zorqv ziex nyungc, yaac ziec yietc zunc. Aengx da'nyeic nzunc maaih haaix nyungc yaac oix zuqc aengx zorqv daaih aengx ziec bun Tin-Hungh. Yie mbuo Iu-Mienh yaac nyei leiz, zinh ndaangc yie mbuo yaac oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Oix zuqc zorqv dungz, zorqv jai, maaih zuqc baav zorqv ngongh ziec bun mienv. Ih zanc yie liemh zeih zieqv duqv Ziouv Yesu daic yietc zunc dorngx yietc liuz. Yie mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc faan ziangx Ging-Sou, bun mienh haih hiuv duqv Yesu zoux nyungc-nyungc ziangx nzengc aqv. O, yie wuov hnoi yie gengh heuc Haleluyaa mv bei, weic zuqc za'gengh a'hneiv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac. Ninh yiem naaic daaih, ninh mbuo aengx jiex gorn hnangv loz nor, yietc norm leiz-baaix biaa hnoi, yaac buangv hnoi aqv, aengx zoux jienv mingh, ninh aengx zoux jienv mingh, aengx diev jienv taux ih zanc weic zuqc ziangx naaiv deix Ging-Sou. Yie haiz mienh camv nyei gorngv deix taux meih mbuo buangh nyei sic. Mv baac zien sic nor, yie mbuo buangh liuz, yie mbuo maiv nangc haih jangx mbuo haic, weic zuqc wuov zanc yaac haih kouv nyei. Jangx duqv ziex nzunc, Saadaan lengc jeiv nyei bun yie mbuo kouv, fai yie mbuo aengx butv baengc lo haaix, yaac zuqc paaix jaav yaac aav lamh taux yie mbuo dimv mangc nyei ziangh hoc, yie nyei m'zing yaac mbuov mi'aqv. Mv baac dorh jiex Tin-Hungh, ninh mbuo janx-ngorc yaac maaih za'eix aengx tengx zorc taux yie m'zing aengx jangx daaih. Yie ziouc, o, naaiv weic zuqc gengh taux ziangh hoc yaac gengh qiemx zuqc haiz deix m'zing lorz buatc. Mv baac se naaiv za'gengh Tin-Hungh tengx yie mbuo camv nyei. Maaih nzunc jangx jienv taux wuov dauh Keith zueiz jienv yie mbuo mangc deix korng. Aengx wuov, ninh gorngv mbuox yie zoux mv deix ih hnoi deix korng nor, hnangv nor mv buatc jiex korng hnangv nor. Yie nyei korng mv zoux gong, ninh nyei norm yaac mv zoux, mv norm yaac mv zoux. Naaiv fungc hnangv nor. Yie gorngv, Benx hnyouv yie hiuv aqv. Buon nzengc aqv. Mbuo dingh jienv daux gaux. Yie mbuo ziouc dengv Ziouv Yesu yie mbuo heuc mienv biaux nqoi aqv. Hiuv duqv naaiv se Saadaan zoux bun deix korng aqv. Ninh ziouc aengx bungx bungx nzieqc daaih, yietc zungv yaac zoux gong nyei. Korng nyei jauv ziex nzunc yie mbuo maan jienv tengx deix korng daux gaux. Mv baac Tin-Hungh za'gengh, weic zuqc yie yaac yiem wuov mienh nyei laangz nor leiz duqv dorngx go nyei, mv maaih mienh haih zorc, maaih hungh hec zorc. Mv baac za'gengh waaic nor, zuqc bienh Tin-Hungh jaax zingx maaiz bun mienh tengx yie mbuo zorc. Naaiv camv haic aqv. Naaiv deix korng nyei gong yie mbuo la'nyauv nyei. Laaih baengc nyei gong yaac la'nyauv nyei. Maaih ziangh hoc se mienh yaac daaih zorqv, yie mbuo ziouc ndorm-ndorm maiv gaengh jiez gorn zoux nyei ziangh hoc, yie mbuo zorqv yie mbuo nyei ziangh hoc fungx bun Tin-Hungh, aengx mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh gaeqv jienv, mv dungx bun mienh la'guaih zorqv ziangh hoc. Mv baac se gorngv meih buatc mienh za'gengh qiemx zuqc daaih, yie mbuo yaac mv oix laangc jienv ninh mbuo, oix ninh mbuo haih duqv daaih weic wuov tengx wuov deix wuov laanh mienh. Tin-Hungh yaac za'gengh ei deix waac zoux, yie mbuo ziouc dorh ziec ceng ninh. Yie yaac mv oix gorngv ba'laqc ndaauv dangh yaac bun Guei Fong yaac tengx gorngv. Mv baac yie gengh dorh jienv Tin-Hungh, meih mbuo yaac a'hneiv doqc, a'hneiv zipv mv deix Ging-Sou. Yaac tov meih mbuo maiv dungx guangc, maiv doqc mv deix Ging-Sou. Se gorngv hiuv duqv yie mbuo zoux ziangx, yaac mienh kungx zorqv daaih lorngx jienv wuov, maiv doqc, maiv hoqc, maiv ei jienv zoux nor, yie mbuo haiz hnangv yie mbuo nyei gong ndortv buonv aqv. Mv baac se gorngv buatc mienh jienv doqc Ging-Sou, jienv oix hiuv Ging-Sou nyei eix leiz, yaac longc hnyouv ei jienv Ging-Sou zoux nor, yie mbuo za'gengh a'hneiv taux daauh yie mbuo duqv tengx jienv faan Ging-Sou. Yie mbuo ziouc haih lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei en za'gengh hlo haic, tengx duqv nyungc-nyungc. Laengz zingh.